mwiri jwa kaana gakali ka mwaka jumwe na nusu jotirimi jotei mwirine jwa ura nteere cia Kimongoro, wandini ya Kanuni, ndene ya gicigo bunge kia Igembe South. Karikari iritiirite akari na muthuro na inya kimanko bakiuga no kwithire mwana uu aatirwe utuku bwa ukira rwari. Aikuyira untu buu, area manager wa ntuura Francis Kabaka na inya akari bameneretie untu buu na mwene kubwithia unyuma buu bakiuga inya igwikirwa ugwatini akari baria botumira rui ruu. Dennis Mugendi na ndeto ii ya kieba. Kimongoro, muurone jwa ura, wandini ya Kanuni gicigone kia ubunge kia Igembe South, nio mwiri jwa kaana gakari ka mwanka jumwe na nusu jwithiriritwe jutetwe rujine. Ni uria akwirikana ni ng'ina muciari, mwari umwithi. Akujirie karikari riria bakuaniria utuku, indi bakujira rukiri, bariathira ati mwari uu ng'ina wa mwana arakinyire nja kwao acereri na akurua ni ujuwe uria bakaraga nawe inaumite utuku, na muthuro ajukia mwana auga ti aikirie ithe, na au nirio arejiri kumugira rujine ruru. Ni mbitawa Agnes Kaendo, mwana uu no mutoni na mukuru okwa, na ari akwa juju oke, nena aana beli. Indi riu ari wita nau eetire ica utuku, iria eetire iyo orue nuju inaumite. Kuuma u akuthurie mwana kiri uju eetanue. Ari wita nue utooja kaanya ga kurethia muuri eoro, iria riu arejire ndumwona, ndamurina mwana ari ambira mwana autia mwana ki kwa mucoro oke. Turikwenda kumenya kwa mucoro oke kithina atiite mwana baatwi. Irio riu, yani, turucunguca mantu jau mono, anci narareta utwira. Ndumurire ya thatu iria riu arambire mwana aikire ithe. Ndamuria ithe uriku na ithe atiri aana au. Ambira, uuni etaurire juju atiri, na uri nakwendia nguo cia mwana nti nueni. Riu nani ndambirie kuua mbu, ndeta ndelesa uju, bonthe bambirie kurira. Mwana uu ati kinya nthu na ti kaami, ena inya mwana ungi thai wi cukuru na PP2 thai, ena miaka 7. Na ina miaka 7 uu noju utura umurera, neeta nau eta kwandikwa akeja akarairia uju we mwana noju we nu atumba inya gukiri muntu wairu kinya i mauru. Indi thina rera turire, ni kuurua aki na aumite thai aki. Irio riu arabere gwancumbura ni reteni mwana mpenderie ethe. Mwari uyu ya i cousin okwa utete kaana ga ruine, na untu turari no, lakini tamenya ethe na atethetie, ngwitiga rukiri irio antu beire ambira kwi kaana gatei ruine, na ambira ikamwarocia, ndikwira ndona obu ikagasi okwa, ndikwira ndona noko, iko konka gakwirirwa, na mwari uu tika inya kwigua inya akari we, umwe oturika, nontu itwari nwero na utiwe inya arera, mbwa rukiririo utuku iria arejera mietu mucii, amwira natere mwana ruine. Uni ngwitite Kimongoro na ndetwa, nderwa kira mwana o mworo nyukwa ri, kajuju waku, i kajuju ki uni. Nderwa ke ruuji, ke ruujine, ndambiria kuua mbu, ndambiria kurira. Ni ikarika ria ururu ng'ina kuura mwana wawe ni maruru atina ururu, na kunio ndiria ruuji ruru kuria mwiri jutei runyunyagwa ni akari ba kuu Kimongoro, Kanuni na ntura ingi iria ciri bugaiti. Na kwou no twitite na mbere kumenya ina wa kaana kara na atia ateyangite kaana kau, nontu nakwonania i mwari ukuthiurunganga Kimongoro kuno, na ti akwindire aumba kuthetite kuria. Kwou thirikari nitite na mbere gucunguca na kucwana na ithe wa kaana kau na ina wa kaana kau, na ingwitikia thirikari yagekira mikono ya bawata. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Kimongoro, wandini ya Kanuni, Igembe South, kaunti ya Meru.